Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla kana ũtongoi wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ wa tamu ũmwe, nĩkwĩthĩwa nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũmumya ũtongoinĩ ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027 nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ ĩla yambĩĩe Voi kauntinĩ ya Taita Taveta. Atongoi aa nĩmawete kana no matangĩĩa nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ ũtaĩlĩte ũla meũkony'a na ũlũsani na kũlea kwanĩsya mawatho mayo. Angela. Makuzo mko, mko? Makuzo mko, mko? Nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ sya kĩsũanĩ na ĩla yambĩĩe Voi kauntinĩ ya Taita Taveta, atongoi aa kwa vamwe nĩmeetĩkĩlana kana ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027 no mamũng'uthũla kuma ũtongoinĩ President William Ruto. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Nĩmaweta kana moosa ũtongoi makavikĩa kũkitana na ũlũsani na kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ila syĩthĩĩtwe imekũmbĩlĩte ene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala aingĩ mamũkony'a President William Ruto na ũkavila kwa kũsakũa ndongoi sya mbaĩ yake kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ. Kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa Gen Z. Gen Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z. Ili kuheshimu vijana wetu, hata chama cha Wiper, chama cha Wiper tumepindua jina. Tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta. Kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo, irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe? Aende nyumbani, asiende? Aende nyumbani, asiende? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tumeshikana. Tumesema kutoka kule Western, jamaa ameuza viwanda zote za miwa. Ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemelil. Amekuja mpaka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya. Anaenda Mombasa, aende auze Changamwe. Anauza mali yetu yote. Tukitaka tukombolewe na turegeshe mali ya Kenya, ni lazima William Ruto aende one term. Ĩngĩ nĩmamĩkonĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, vala atongoi aa matũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kũthi yumya ilovia sya mwene nthĩ kũmasesenga nĩ kana mavikĩe kũmakwata mbau, vala maweta kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũkengwa. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate, wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Ndiyo tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema, "Mtadu what? Mtadu." Yu nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũlea kũanĩsya mawatho make na kũmakenga ene nthĩ, vala ene nthĩ makũlw'a yu mavikĩĩe kwĩyova kavyũ ũkũlĩ na kũsakũa ndongoi ila ikũvikĩĩa kũthĩnĩkĩa mavata moo. Tangu huyu jamaa anaitwa Zakayo aingie na mambo yake ya bottom up, ushuru umetoka bottom umeenda wapi? Up. Tangu aingie, mambo ya uongo, alikuja Taita Taveta akadanganya ati atamaliza shida ya maji Taita Taveta. Mzima 2, Mzima Springs 2, alisema mwaka jana ataunganisha. Hadi sasa mmepata maji hapa kweli? Alisema eti hii kaunti ya Taita Taveta karibu nusu iko kwa ile game park, na alisema 40% atawarudishia. Jamani, alisema watoto wa Taita Taveta wakiandikisha KWS mtapewa 40%. Mmepata? Si ni uongo tupu? Hivyo ndio sababu tumesema Ruto na uongo wake aende asiende. Ufisadi pia umetoka bottom, umeenda wapi? Up. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.